Ajahn Jamnian at the Angela Center, June 9th, 2005. The Wholesome and the Unwholesome. เราโชคดีที่ไม่ต้องค้นคว้าเองให้เสียเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมไว้ดีแล้วยังแต่เราลงมือเดินเท่านั้นเองตั้งใจเดินให้ถึงนิพพานให้ได้ถึงความดับทุกข์ให้ได้ Said we are very lucky here that we are born at a time when there's a teaching of the Buddha available, and we don't have to spend our time searching and researching to which are the right way to practice for liberation. The path has been laid for you, and now it's just up to you to walk that path toward the goal. เมื่อก่อนหลวงพ่อค้นคว้าเองมากมายได้วิชาความรู้อาจารย์หนึ่งอาจารย์ใดก็ไปทำอยู่เรื่อยแต่ขาดการเข้าไปดับที่เหตุจึงไม่บรรลุมรรคผลในครั้งนั้นขาดไปดับที่เหตุ Ajahn Jamnian himself has tried researching in several methods himself. No matter what teacher was sound, that teacher was well known, and the method we talked about, he would go and study with them, and he said, well, all those study didn't come to fruition because the what was missing was the to go distinguish or extinguish the suffering at the cause. So the suffering has to be eliminated from the cause. การอาศัยหนึ่งไปสู้สิ่งหนึ่งเมื่อเราขึ้นบันไดขึ้นขั้นที่หนึ่งยืนอยู่ขั้นหนึ่งเมื่อขึ้นขั้นที่สองต้องทิ้งขั้นที่หนึ่งแล้วยืนขั้นที่สองต่อเป็นขั้นไปเหมือนกันเราปฏิบัติเหมือนกัน And the way we make progress in our practice in a way it's like one walking up the stair. When one, in order to make it from one step to the next, one had to let go. Our feet had to let go one at a time of the step that we stand on currently. Otherwise, we cannot make it higher. วันนี้ที่พูดถึงเรื่องไฟราคะโทสะโมหะนั้นมันอยู่ประจำอยู่ในจิตเรามานานตั้งแต่เดิมปฏิบัติที่เราได้มานั้นท่านเป็นของภายในก็เรียกว่าภายใน This morning that I talked about the three fire of greed, hatred, and delusion. This is the fire that's been with us for a long time, and they've been with what sometimes called the original soul, or it's been with that which give life to this form ever since. เดี๋ยวนี้ขอแบบนั้นเดี๋ยวผมเอาแบบนึงดีไม่ค่อยทีหลังเลยไม่ว่าเราต้องไม่มีการพิมพ์เขียนนะให้เราให้เขาถืออะไรเราอธิบายเรื่องเล็กไปหาใหญ่ใหญ่ไปหาเล็กเดินสายกลางเรื่องเดินสายกลางจะต้องเขียนให้พ่อไม่ว่าให้เขาถือแต่เราทำไม่ทันแล้วเนาะไม่ทันเอาอย่างนี้เราให้เขานึกในใจดีกว่ามันมีกิเลสอยู่สองสายเราแยกตามเป็นสองสายให้เขาฟังเป็นสองสาย Okay, so he is gonna give a Dhamma teaching. He was chatting about which one to use to talk today, and decided he was gonna give a Dhamma teaching, and that in the Dhamma there's two main stream of Dhamma. สายที่หนึ่งจากเล็กมาหาใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข้าใจจากเล็กมาหาใหญ่ So he said one stream Dhamma is one that is explained from the smallest to the largest. จากสายที่เป็นทุกข์ของวิภวตัณหาก่อนวิภวตัณหานี่ไม่สอบอารมณ์นิดเดียวไม่สอบอารมณ์ก่อน
ไม่สอบเหมือนไม่ถูกใจไม่สอบไม่ถูกใจก่อน So now that he clarified a little bit more, he's gonna talk about how our craving, the tanha in the mind, the craving, go from the smallest, refinedest tanha that arising, from example, the feeling of dislike, and how does it propagate, proliferate into a big hatred, anger in the world. เมื่อระดับได้มันจะว่างรู้ว่าว่างอย่างเดียวไม่มีอะไรแต่จิตว่างอยู่ไม่มีอะไรถ้าระดับตอนนั้นไม่ทำตามดับใช้ตั้งใจดับไม่เอาไม่มีวิปัสสนาไม่พอใจเราไม่เอาเราไม่เอาไม่พอใจไม่เอามันจะดับว่างเหมือนเดิมใสอยู่ So start from by one of the three fire, the anger, the smallest element of the anger is what called vibhava tanha, is the craving of dislike. And he said if the dislike arises and we'll able to see it and we'll be able to let it go, then we will experience emptiness. ถ้าไม่ดับใหญ่ขึ้นมามันเป็นอนิจจารมณ์ไม่น่าพอใจใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมไม่ถูกใจไม่น่าพอใจนั้นรุนแรงขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งอีก and if we're not able to extinguish the dislike at the beginning when it was still just a minor small one, then this dislike started to become a little bit bigger. There's a Pali word for it, which is anittaram, which is I couldn't find any other translation except for disliking also. ถ้าเราไม่ดับมันใหญ่ขึ้นมาอีกตั้งแต่ต้นถ้าไม่ดับเป็นปฏิฆะความขุ่นนะฮะจิตขุ่นมัวว่าความขุ่นอยู่ข้างในใครไม่รู้ไม่เห็นแต่เราเห็นมันขุ่นมาก So this anittaram, or dislike, when it's not extinguished in our mind, if we wasn't mindful of it, then it would proliferate into aversion. And there's a term for aversion, patikha, which means something that it was not clear. It's a muddy feeling. ถ้าเราใหญ่มันขึ้นมันเป็นโกฏฐะความโกรธตัวสั่นโกรธปฏิกิริยาและเกิดขึ้นเป็นโกฏฐะความโกรธ And when one has aversion, one still start to become more agitated. But if one is not mindful of that, then the next formation that would happen is the full-blown anger. When one is angry, one started to have signal that it start to show that this person has anger. Maybe the hands start to shake and our voice change, and we might even express more of that. ถ้าเราดับโทสะความโกรธโทสะประทุษร้ายคือจากคนถ้าไม่ดับความโกรธไม่เกิดโทสะประทุษร้ายการด่าการว่าการทุบการตีการแสดงออกการที่ตอบโต้ด้วยกายวาจาที่มาจากใจ And then from anger, in Pali, there's one step further from anger is dosa, and dosa is maybe the description of dosa is that we starting to doing something, acting out our anger by doing something either to the object of our aversion. For example, we might started to speak with harsh word to the person, or hitting the person, or abuse person. So this anger now is expressed. ทีนี้ต่อไปการดับลงนี่ใหญ่ขึ้นจากวิภวตัณหาไม่สอบอารมณ์อันนี้เราไม่น่าพอใจปฏิฆะความขุ่นโกฏฐะความโกรธโทสะประทุษร้าย5อันนั้นมันขึ้นทาง5นี่มันเป็นพลังที่ทำลายทันที So when one is not mindful of this emotion, feeling that arising, or the mental state starting from the smallest, which is the craving
of not wanting, vibhava tanha, then it's just proliferate and it become bigger and bigger until the end it become dosa, which is rather than full-blown anger with also action, that harmful action toward other. So that is what he meant by the Dhamma starting from the smallest to the biggest. เมื่อเราไม่ดับ15อย่างนี้มันเป็นกิเลสปุถุชนเรียกว่าโกรธอิจฉาพยาบาท3ตัวโกรธอิจฉาพยาบาทอยู่ในอารมณ์นี้ในอารมณ์นี้โกรธอิจฉาพยาบาท So and this also when we have this aversion and going up and up, this is the channel that allow the three main kilesa of the ordinary, which is that which distinguish ordinary people from the stream enter. And the main three thing is anger and jealousy and vengefulness. So these three can arise stemming from this vibhava tanha. เรียกว่าอวัยภูมิเป็นภูมิที่ไม่มีความสุขวิญญาณไม่มีจิตวิญญาณไม่มีความสุขถ้าอันนี้เกิดขึ้นทั้ง5ไม่มีความสุขทั้ง5อันนะคะตั้งแต่วิวัฒนาอนิจจารมณ์ไม่น่าพอใจวิวัฒนาไม่สอบอารมณ์ไม่น่าพอใจปฏิฆาความขุ่นโกรธความโกรธโทสะพุทธร้ายใน5ตัวนี้รวมเหลือโกรธอิจฉาพยาบาทเหลืออยู่ในโกรธอิจฉาพยาบาท So he said that when one is in this mental state, then one is abide in that proliferation that is not wholesome and not conducive to happiness. And he reminding us again, it's go from vibhava tanha, the craving of not wanting, and then it become dislike anittaram, and it become patika or aversion, and it become anger or dosa, and then anger is grota, and then dosa is the one after anger, which kind of a full-blown anger with harmful action. And he said when we have this process completing in us, then it arising from that is the anger, jealousy, and vengefulness. โทษที่รุนแรงของโกฏะกับโทสะ2ตัวนี้ พาไปนรกคือได้ทนทุกข์ทรมานในอารมณ์และจิตใจตลอดเรียกว่าไปภูมิเรียกว่านรก2ตัวนี้พาไปนรกไปทุกขตินรกที่ทำให้จิตเป็นทุกข์ได้มากโกฏะกับโทสะ2ตัวจ้ะ and the last two when this formation arises and it come to anger, grota, and full-blown anger with harmful action, dosa, then these definitely will bring bad mental state into our mind, and we would be abiding in suffering as if we are abiding in a birth in the hell realm. อิจฉาคนทำความดีและสิ่งที่ดีงามทั้งหมดพาไปถึงภูมิเปรตเนี่ยลำบากมาก Such people with jealousy, as in the habit of their become as jealous person, could have a destination as a rebirth as hungry ghosts. อิจฉาเป็นเปรตนะคะพยาบาทเป็นอสุรกายใน2ตัวนี้โกรธโทสะพุทธร้ายนะการกระทำอย่างนี้เป็นอสุรกายมีอสุรกายด้วยในนี้โกรธก็โกรธโทสะก็เหมือนกันในโกรธโทสะนี้เป็นนรกเปรตอสุรกายOkay, so when one people who is vengeful, then one of the consequences is that their mind start to abiding in the realm of demon. So it's not a realm that peace and happiness can be found. นี่เขตของสายนี้ตั้งแต่วิวัฒนานี้เป็นสายของอบายภูมิเป็นสายของความทุกข์อบายภูมิที่ไม่ดี So
all the mental states that stem from vibhavatanha, the craving of not wanting, is all mental formation that which will bring our mind to abide in a place, a bayapum, which is a place that is not livable, not peaceful, and it's bound to be suffering. ที่นี่ต่อไปต่ำลงไปเป็นเขตของอริยะบอกเขตไว้ก่อนเขตพระยะปฏิฆะความขุ่นลงไปปฏิฆะความขุ่นอยู่ข้างในไม่สบายใจข้างในหรือขุ่นอยู่ข้างในไม่สบายข้างในเขตอริยะเนี่ยทีนี้ and the next part he start talking about the same similar set the first three sets of mental formation coming from vibhavatanha that Ariya, a noble being, is still have. So he said that there's a line drawing somewhere between patika, which is aversion, and anger. So people who going into anger or going into full-blown anger with harmful action, and which give rise to great with anger, vengefulness, and jealousy, would have their mind abide in deep suffering. And for a noble being who already see the truth, or at least experience the truth, their mind would abide in their mind would not abide in anywhere higher than anger. So at the most they could have aversion. เกียรติอริยะได้แค่นี้แล้ววิวัฒนาไม่ดับขึ้นมาอนิจจารมณ์น่าพอใจปฏิฆะความขุ่นแค่นี้ก็ดับลงถึงไม่ทำความเพียรมันก็ดับลงไปเองมันสูงจากนี้ไม่ได้แล้วถ้าเป็นอริยะสูงจากนี้ไม่ได้รู้จักเขตนี้ก่อน So by the nature of noble being from stream enter Sotapanna until Arahant, actually just Sotapanna, Ariya, their mind would, if the vibhavatanha arise, the craving arise, whether they do it or not, the most that it can go is the proliferation to become aversion, but noble being would not have the mind to go into anger and full-blown anger that cause hurt and harm to anyone. ถ้าดับปฏิฆะความขุ่นนี้ได้เหลืออันที่ถ้าเราไม่น่าพอใจกับวิภวตัณหาเนี่ยสกิทาคาเป็นเขตของสกิทาคาเขตของดับปฏิฆะความขุ่นได้ยังเหลืออันที่ถ้าเราไม่น่าพอใจกับวิภวตัณหาในเขตของสกิทาคา So the panna can still have aversion, and the one step further, non-returner, once returner could still have the feeling of dislike, and the craving of not wanting. So reversing this, he's reversing the funnel now, because the vibhavatanha give birth to dislike. And dislike give birth to aversion to anger to full-blown anger. So now he's reversing this funnel and saying that Sotapanna can go as far as aversion, and once returner Sakitakami can go as far as dislike. They would not even have aversion. ถ้ารู้ทันให้ดับไปรู้ทันทุกขณะเนี่ยยังไม่หมดเรื่องอนาคามีเขตของอนาคามีในสองตัวนี้รู้เกินมารู้ทันดับไปรู้ทันดับไปยังไม่หมดแต่รู้ทันดับไม่ออกข้างนอกก็เขตของพระอนาคามีแต่พระโสดาเนี่ยรู้ไม่ค่อยทันมาถึงปฏิฆะความขุ่นแล้วมาเดียวมาถึงปฏิฆะความขุ่นแล้วแต่พระกิตาคานี่พอถึงอนิจจารมณ์ไม่น่าพอใจดับทันวิวัฒน์ไม่พอใจดับทันไม่พอใจดับทันความเร็วต่างกันแต่เมื่อวิวัฒนาเกิดขึ้นไม่สมอารมณ์รู้ดับไม่ทันก็ไม่น่าพอใจดับทันแล้วก็ดับทันทุกตัวทุกขณะนี่แต่ยังไม่หมดนี่ก็อนาคามีอย่างนั้นเกตก็อนาคามี and anakamika is similar to sakitakami but much more skill in terms of that whatever arising in as vibhavatanha and dislike they're very very skilled in noticing dislike arising and would be able to relinquish the dislike right away in no time.
สายนี่สายหนึ่งเรียกว่าสายข้างซ้ายสายข้างซ้ายนี่สายข้างซ้ายต่อไปสายข้างขวาให้นึกคิดไปก่อนเดี๋ยวทำผิดเราก็เขียนแบบให้เขียนให้เขาคัดลอกเขียนแบบให้ขึ้นกับลงให้ตัวใหญ่เท่ากับหน้ากระดาษนึงเลยแล้วห่างๆช้าๆขึ้นกับลงให้เขาก็จดต่อกันภาวะสายอะไรสายไม่ชอบกับสายทีนี้ต่อไปนี่สายอกุศลสายไม่ดีต่อไปสายดี So he said that this is the one that I just taught. This, it's a funnel, and next he said that's akusala. Akusala is and that which is not skillful. And now he said that he's going to present another funnel. สองสายนี้พระพุทธเจ้าเห็นคืนสารุตในตอนเที่ยงคืนหลังจากเรื่องชาติของหลังได้หมดแล้วมาเที่ยงคืนรู้ว่าสัตว์มาจุติด้วยกุศลอกุศลอภยากตากับกลางกุศลดีอกุศลไม่ดีและกลางคือยับยั้งไม่ทำดีไม่ทำชั่วอยู่ที่เป็นกลางอกุศลทำดีอกุศลทำไม่ดีในจิตนะจิตกุศลทำดีอกุศลทำไม่ดีและก็สายกลางคือหยุดทำดีหยุดทำชั่วอยู่ไม่ดีไม่ชั่วอยู่ไม่สายกลางสามอย่างนี้ทำสัตว์เวียนว่ายตายเกิดขึ้นตรงกันดูคืนนั้นดูรู้ตอนเที่ยงคืนเดี๋ยวจุตูปปัตตญาณจิตรู้ว่าจุติมาเกิดนี่เป็นอย่างนี้อธิบายตรงนี้ก่อน So and he went off a little bit on giving a background of this teaching that this teaching is what the Buddha discovered at the night of his enlightenment in seeing how all the cause of kilesa is boiling down to these three types of craving, and he see that also that there was the three type of gravity that keep all the beings to keep going on in birth and death and cycles of birth and death, and that is beings who are kept in the unskillful kusala. ใช่ไหมคะไม่อกุศลunskillful way, or people who get caught in unwholesome actions and the result of unwholesome action. จะได้ขวายความดีต่อไปที่หลงดีเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุดอีกกามตัณหามีวัตถุกามกิเลสกามว่าบอกเหมือนกันมีวัตถุกามกิเลสกามตัวแรก So and the other groups of people get caught in the cycle of birth and death through their attachment in kusala, which is that is wholesome. So some people who are attached to goodness and wanting to do things right and wholesome could also get caught in this cycle. And he said this cycle starts by kama tanha, which is also one of the craving. แยกเป็นวัตถุกรรมรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสไปเป็นอารมณ์อิทธารมณ์น่าพอใจอยู่ข้างใน It's the craving of pleasing emotion in all the objects. There was the objects from the five senses, from the sight, the sound, the taste, the touch, and the smell. ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มาข้างในแต่เดิมปฏิทุบาทมาแต่เดิมเลยเรียกว่าภายในจิตนี่ด้านในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นด้านในที่มาแต่เดิมเรียกว่าด้านในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอารมณ์นี่อยู่ด้านนอกเป็นฝ่ายด้านนอก So there's also attachment in pleasing with the sense object or the six sense organ, which is he said this is these are our eyes, our ears, our nose. So it's the seeing, the hearing, the tasting, the smelling, and the sense of contact. เมื่อใหญ่ขึ้นมาจากกามตัณหาถ้าชอบใจเป็นภวตัณหาทันทีถ้าชอบใจในวัตถุกามกิเลสกามเนี่ยวัตถุกามภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสและอารมณ์เป็นวัตถุกามทันทีถ้าพอใจว่าเราชอบมาจากภายนอกเป็นกิเลสกามทันทีเลยเป็นภวตัณหา
พอใจในภาวะตัณหาคือถ้าเกิดว่าเราอะไรที่ชอบเข้ามาเกิดการตัณหาก่อนการตัณหาก่อนถ้ามาแล้วไม่ชอบก็แล้วไปถ้าชอบเป็นภาวะตัณหาถ้าชอบเป็นภาวะตัณหาเป็นตัวภาวะตัณหาพอใจในกิเลสกามวัตถุกรรมนี่เป็นภาวะตัณหาถ้าเราเฉยใช่มันไม่เป็นภาวะตัณหามันเป็นเพียงวัตถุกรรมกิเลสกรรมวัตถุกรรมกิเลสกรรมใช่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาคือชอบคือวัตถุกรรมกิเลสกรรมก็คือรู้สึกแล้วก็ชอบรู้สึกแล้วชอบแต่ถ้าชอบอยากได้อีกก็เกิดเป็นกรรมเป็นภาวะตัณหาค่ะ so whenever any of the senses we experience any of the six senses and we naturally either feel pleased by it or not feeling pleased by it and that is the kama tanha the craving of the senses pleasing and if when we feel this senses is pleasing us and if we want more of that that is the bhava tanha the liking ภาวะตัณหาถ้าไม่ดับมันเป็นโลภะความโลภอยากได้ในสิ่งที่พอใจเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยเพิ่มขึ้นนับพบนับชาติไม่ถ้วนว่ามีเท่าไหร่ถ้าไม่ดับ the bhava tanha or the sense the craving of liking when it's not extinguished then it can proliferate into lobha greed which is one I want more and it's just and the mind want this that the object that it's like or the sense that it's like more and more and there's no end to it เพราะว่าตัณหาเป็นโลภะแล้วนะเมื่อสูงสุดแล้วเป็นโมหะความหลงสมบูรณ์หลงในกามตัณหาวัตถุกรรมกิเลสกรรมหลงในภาวะตัณหาหลงในความพอใจนั้นหลงในความโลภอยากได้มากไม่สิ้นสุด so and when lobha the greed arise and it proliferate then the other tendency come in is the delusion come in the moha come in and just keep us spin in that loop non-stop we liking in the we attach to the kama tanha the sense pleasure and whether it's like the external and internal sense pleasure and then we get caught in liking it and wanting it more and then just keep spinning like that ถ้าระดับความโลภอันยิ่งใหญ่นั้นได้มันลดไปเรื่อยถ้าต่อสู้มันลดไปลดเหลือแต่ภาวะตัณหาความพอใจอยู่ในที่นั้น if we able to be mindful of that and let it go then we can let go of it from the moha the delusion and let go of the greed the wanting the liking and then what remain of it is the bhava tanha which is the pleasing in the feeling of pleasing in the senses object เหลือวัตถุกรรมกิเลสกรรมที่นิ่งอยู่ภายในนิ่งอยู่ภายใน and we can what remain is the external all this the six objects of senses the feeling of pleasing in this external objects the senses and all the our six senses that is remain with us เมื่อดับความโลภอันยิ่งใหญ่ได้เหลือภาวะตัณหาแล้วหรือวัตถุกรรมกิเลสกรรมถ้าดับได้อีกก็หมดว่างไปว่างไปมันว่างไปทีนึง so and at this point if we can also be aware of them and let them go then what remain is just emptiness and peace ต่อไปเดินสายกลางเมื่อเดินสายกลางข้างขวานี่ดีข้างซ้ายนั้นชั่วโลโก้ดีโก้ดีกับชั่วสองอย่างกุศลอกุศลแยกเป็นกุศลอกุศลสองสาย so now he's gonna explain a Dhamma again in a different way to help you distinguish between the Dhamma that is kusala skillful and the kusalas are not unskillful and to teach us how to be in the middle or to follow the middle path ส่วนข้างซ้ายไม่ดีนั้นตั้งแต่โกฏฐความโกรธโทสะทุสร้ายข้างบนลงต่ำสูงลงต่ำตั้งใหญ่มหาเล็กกัน
ทีนี้ข้างขวานี่โลภะอันยิ่งใหญ่กิเลสปุถุชนโลภะอันยิ่งใหญ่ถ้าผ่านโลภะยิ่งใหญ่ทางนี้บนนี้ได้เหลือภาวะตัณหาอยู่ในความปล่อยในวัตถุกรรมกิเลสกรรมนั้นเป็นเขตอริยะพอใจในสิ่งที่มีอยู่ของตนที่มีอยู่เนี่ยเป็นสันโดษพอใจในสิ่งที่มีอยู่แต่ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่นขอบเขตอื่นไม่เอานี่เขตพระอริยะตั้งแต่ความภาวะตัณหาลงไปภาวะตัณหาลงไปไอ้โลภะนี่มันเขตไอ้โลภะอย่างยิ่งใหญ่นี่อยากได้ของเพื่อนของใครทั้งหมดนี่มันเป็นของกิเลสปุถุชนฝ่ายนี้โลภะอันยิ่งใหญ่ฝ่ายนี้โกฏฐะโทสะเขตปุถุชนที่แบ่งเขตจนตั้งแต่ภาวะตัณหาลงไปข้างล่างโน้นบังคับได้เป็นเขตอริยะเขตอริยะมันมี2ฝ่ายมี2ฝ่ายนะเดี๋ยวค่อยเขียนให้ดูกันหรือก็ดูกันก็ได้แล้วก็ถ้าไม่ดูข้างแผนที่ด้วยนั้นเราจะทำยากเพราะมันเรื่องของปัญญาวิปัสสนาเรื่องของปัญญาทีนี้ทำจิตเข้ากลางเดี๋ยวหลวงพ่อขอแปลมันค่ะแบ่งเขตSo the other side, he said that in this side of the funnel, when if we can expand it from the biggest to the smallest, it starts from the grossest kind of mental state is greed, wanting more and willing to do whatever it takes to go and find more of what we want, and this is the kilesa of ordinary people.And then when the more refined level of that, so one step before that we have bhava tanha or the feeling of liking, and then below bhava tanha there was kama tanha or the sense of pleasing. So these two are in the area of Ariya. Sotapanna still capable of have bhava tanha and kama tanha.So they can still liking in what they have and what they can earn, and feeling pleasing in what they experience, but they're not going to go about and do having greed and trying to find more and get more and maybe doing some unskillful way to find more to satisfy their pleasing or liking. ที่ต่อไปแบ่งสังขารที่มาแต่เดิมเป็นให้เกิดวิญญาณเป็นพ่อของวิญญาณอวิชชาสังขารวิญญาณทีนี้สังขารถูกแบ่งเรามาแบ่งปฏิบัติกามตัณหาใหญ่ขึ้นมาแต่บุญญาภิสังขารคือบุญพาไปสู่สวรรค์อันนี้ก็กามตัณหาก่อนกามตัณหาเป็นกุศลใช่ไหมคะกุศลกามตัณหานะพาไปสู่สวรรค์สายนี้สายพาสู่สวรรค์ไปกุศลจิตพาไปสู่สวรรค์ So he said that the kama tanha the sense of pleasing and that is in the category of kusala, the skillful way, because it proliferate and help people to want to do more, wanting to do more, and they can do good thing and it help them having they could possibly have rebirth in heavenly realm. So it's in the kusala, but it still keep people in the cycle of birth and death. And he started to go more of that and in mapping this teaching with the 3 types of sankhara, which is the mental formation or mental proliferation. There's 3 types of sankhara that has been taught, and I'm not sure if you're familiar with this. One of which is abhisankhan, ใช่ไหมคะเรื่องปุญญาสังขารฝ่ายขวาปุญญาสังขารอวิญญาสังขารในฝ่ายซ้ายตั้งแต่วิภวตัณหาอนิธารมปฏิฆะความกุลโกฏฐะความโกรธนี่เป็นปุญญาภิสังขารแบ่งสังขารออก So the 3 types of sankhara traditionally 3 category can be mapped to this teaching, because the punya sankhara, the sankhara mental proliferation that take people into the wholesome way, wanting to do good thing to the world, wanting to be kind, be generous. This is some of the punya sankhara, and it is in the same category of that which support the arising of kama tanha and bhava tanha, the pleasing and the liking. จะเนี่ยแบ่งเป็นว่าภาวะตัณหาตั้งแต่ฝ่ายอกุศลวิภวตัณหามานี่
เป็นสายไปอบายภูมิส่วนกามตัณหาเป็นสายไปสวรรค์เอาแบ่ง2สายแล้วนะอันนี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนแบ่ง2สายก่อน So the teaching that he's been start giving us this afternoon, he said at the beginning that this is like two streams of two different paths, and he said the bhava tanha, kama tanha, this is the path that leads people to heaven, and because it's kusala, it's still involved into skillful way or wholesome way, and that which supported is the wholesome sankhara, and then the vibhava tanha, and this is the path that lead into basically rebirth in the lower realm, and that which the sankhara that supported is the abunyapi sankhara, which is the unwholesome proliferation. มีตัวเข้าใจยากอธิบายแล้วยังต้องเข้าใจกันหลายอย่างก็คืออาปุญญาภิอเนนชาภิสังขารนี้เข้าใจยากแต่ต้องพูดให้เข้าใจอเนนชาภิสังขารที่เป็นอภิญญาสายที่ไปพรหมสายที่ไปพรหมคือรูปฌานอรูปฌานรูปฌาน4อรูปฌาน4สายที่ไปพรหมถูกแยกเป็น2เพื่อไปข้างละเท่ากันข้างละเท่ากันนี่ปุญญาสังขารไปสวรรค์อันนี้ปุญญาสังขารไปอบายภูมิอันนี้ชาวสังขารถูกแยกก่อนแต่ทางก็มันเมื่อเข้าฌานได้ที่สุดมันไปพรหมแต่ถูกแยกเป็น2อีกเพื่อให้เท่ากัน2ข้างมัน3บุญญาแต่ต้องให้เท่ากันอันนี้ชาเป็นฝ่ายผู้แยกให้เท่ากัน2ข้างเอาฟังตรงนี้ก่อนอธิบายตรงนี้ก่อนมาถึงที่ยากกันนี่ชั่วก็เราดูให้ดีก็ดูง่าย and I don't know how many of you are kind of confused right now, but he said that the next part is what he's going to teach next is what is really confused people. as if what has been presented to us is very simple. Anyway, the next one is the third type of sankhara, which is anenchapi sankhara, the mental proliferation that leads people to liking in the stillness, such as the stillness of concentration practice or the jhana practice. And he said this is the third one, but it's also divided into two to balance with each other. ตอนนี้เปรียบมันพ่อ1แม่1เป็น2และลูก2เมื่อหย่ากันต้องแบ่งลูกไปเลี้ยงคนละคน He said that the anenchapi sankhara cannot just be in the middle because on two sides you have kusala, which is that which wholesome and lead people to the heaven, and the kilesa that support people to go wanting to do good thing and go to heaven, and you have this side of kusala, the unwholesome, unskillful, and all the kilesa that lead people to the lower rebirth and lower state of mind. And he said this anenchapi sankhara cannot be in the middle because it's like a child in the divorce relationship that the child cannot be in the middle. It had to be split to go stay with the parent one side at a time. อนิจจสังขารเมื่อแบ่งเป็น2อนิจจสังขารฝ่ายญาณเป็นสัมมาทิฏฐิฝ่ายฌานสมาทิฏฐิที่ไปทางถูกทางชอบทางตรงทางที่ดินแบ่งครึ่งหนึ่งไปอยู่กับปุญญาภิสังขารไปอยู่สายกามตัณหาภวตัณหาและความโลภไปอยู่สายนี้อันนี้ชานะคะอันเดนชาถูกแยกอันเดนชามันไม่มี2ถูกแยกออกไปแต่ทั้งรูปฌานและรูปฌานนี่เหมือนกันแยกไปฝ่ายดี so in anenchapi sankhara in there was the lower part of that is there's 4 stage of jhana that has form, and there's 4 stages of jhana without form, but both of this has the quality that can go either way. If the jhana is coming from the intention that is kusala, it's a skillful intention of kamatanha or bhavatanha, then it's the one that help people into the wholesome way. อันนี้เรียกฝ่ายขาว So you can call that is the white jhana. อันนี้ชา like Jedi. พิสังขารฝ่ายดำอีก
before turning into ฝ่ายดำ ค่ะ อันนี้ชาวสังขารฝ่ายดำมันถูกแยกไปอยู่กับอกุศลไปอยู่อกุศลอปุญญาสังขารแบ่งเท่ากันที่นี่เท่ากันอันนี้หนึ่งนี่หนึ่งแต่ว่าอเนญชานี่มันเป็นสามเป็นสามนี้แบ่งฝ่ายดีไปอยู่กับปุญญาสังขารได้สองแบ่งฝ่ายชั่วกับอปุญญาสังขารฝ่ายอกุศลได้สองเหมือนกันเท่ากันทีนี้มันกลายเป็นสี่เป็นสี่เท่ากันเลยถ้าเคยทำฌานแก่กล้าและทำลายผู้อื่นด้วยฌานเบียดเบียนพระพุทธเจ้าเบียดเบียนพระอรหันต์เบียดเบียนผู้บริสุทธิ์อเนญชาสังขารมันอยู่ฝ่ายดำ so and so the other half of the anenja pisankhara such people who learn skill in the practice of jhana but use the power of jhana in a bad way causing harm to innocent people or people with who are well practiced or arahant or the Buddha or causing suffering to innocent people, then they would go into the akusala type, and this is like I think that the last movie of the Star Wars coming out. เมื่อสามนั้นแบ่งกันไม่ได้มันต้องเป็นสี่จึงจะคนละสองแต่มาแบ่งอเนญชานี่พลังอำนาจฤทธิ์เดชพลังทั้งหมดเนี่ยไปอยู่คนละครึ่งแต่มัน2:2เท่ากัน So he said when there's three in number, it cannot be divided evenly. So the third one has to be divided into two. So the aneja pisankhara can either be a kusala, that which can be used in the wholesome, and some people I've overheard the practice of jhana is the state of absorption practice that can cause supernatural power, such as that what we heard this morning about the fire worshipper. So this is the power that can be used in a good way to support people, or be good in a bad way to take advantage of other people. And then the person who are not using it in the skillful way, then that power would be going into the akusala and stay with the that leads to a really bad mental mind state and rebirth. ถ้าเทียบคนตั้งแต่เกิดจนนิพพานควายดำเป็นพระเทวทัตมีอเนญชาเหมือนกันควายดำอกุศลควายดำพระเจ้านี่ตั้งแต่เกิดมาเป็นฝ่ายปุญญาสังขารเป็นอเนญชาควายขาวฤทธิเดชเหมือนกันพระเทวทัตเหาะได้เหมือนกันเข้าฌานได้เหมือนกันระลึกชาติได้เหมือนกันทุกอย่างทำได้เหมือนกันหมดพระเจ้าก็ทำได้เหมือนกันหมดแต่ฝ่ายขวานี่เบามากเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมของบุคคลทั่วไปทั้งโลกแต่ฝ่ายซ้ายนี่เป็นที่เกลียดชังของคนทั้งโลกมันมีอยู่ในคนทุกคนในโลกนี้เหมือนกันหมดถ้าฝ่ายดำมาคนเกลียดโกรธกันทะเลาะกันมาหยุดพี่น้องก็แตกกันพ่อผัวเมียก็แตกกันพ่อลูกก็แตกกันเพื่อนก็แตกกันถ้าฝ่ายดำถ้าฝ่ายขาวนี่สามัคคีกันพออิจฉาเป็นเปรตไปไม่อิจฉาก็ไปกันต่ออิจฉาคนนี้ด้วยกันก็เป็นเปรตเหมือนกันอันนี้อิจฉาก็เป็นเปรตเหมือนกันมันลงมายภูมิกันต้องหมดเหมือนกันแต่ว่าฝ่ายดีนี้เป็นที่น่าชื่นชมมากกว่าเพราะเบาอันนั้นหนักอันนี้เบาอันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่โหดร้ายตารุณ So he said that the two sides, when it's manifest in people, we have a two figure that we can compare with, which is the figure, the kusala is the best figure to explain this is the Buddha. Ever since he was born, he was always abide in the wholesome way, wholesome mind, wholesome intention, proliferation, and until he become enlightened. And he was able to practice the deep state of absorption and able to maintain high state of jhana and has also the magic power, but he always used it in the good way to help people. And on the other side, the black side, or the kusala, the unwholesome, so to say, the best figure that we can use to represent that is Theravada, or he is the cousin of the Buddha. And if you have never heard of his name before, he is sort of has been always putting himself as the rival of the Buddha, always very
jealous of the Buddha and sometimes would try to cause harm to the Buddha and to the Sangha. So he's also very skilled in the practice of jhana and has all kinds of magic power. He can fly in the air and he can go into a deep state of absorption and so on, but he doesn't use it in the skillful way. So as the result, one person like the Buddha would feel really light and very peaceful inside, but the person like Devadatta can never feel peace inside. Inside is just like a fire burning all the time. He couldn't find peace or day or night. And Ajahn Jamnian said further, this is the simplification of the two sides, but in fact, we all of us has both sides inside of us. And whenever we let ourselves to be governed by the white, the kusala, then our action will be kind and we'll be loving to other, and we would be loved by our friends and our family, and we'll be able to live with others with peace. And whenever we let ourselves being pulled in the unwholesome direction, then our action would cause harm to other people and ourselves. Our intention would be coming from unwholesome space and aversion, and then there will be jealousy in relationship. There will be no trusting in relationship, and that cause suffering to ourselves, and we would not be able to sustain a good long-term relationship with people easily. ส่วนอเนชชาพิสังขารฝ่ายดำก่อน ค่ะ สามารถได้รูปฌานถึงรูปฌานเป็นพรหมได้เหมือนกันฝ่ายดำนี่เป็นพรหมได้เหมือนกัน เป็นพรหมได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันจ้ะเดี๋ยวเราแยกให้เอง ค่ะ เอาอธิบายเป็นพรหมได้เหมือนกัน ค่ะ so and he now coming back and talking about the third sankhara, the anejapi sankhara, that in people who are skilled in this anejapi sankhara, even when in the unwholesome way, in the unskillful way, one can also still attain the four stages of absorption with form, and the other four stages of absorption without form, and one can also have rebirth in Brahmaram. ส่วนอเนชชาสังขารฝ่ายดีที่มาอยู่ใกล้ปุญญาสังขารนี่ตั้งแต่มนุษย์ไปถึงพรหมเหมือนกันไปเท่ากันไม่เท่ากันอันนี้อเนชชาพิสังขารสังขารสังขารฝ่ายดีมันพาไปถึงพรหมเหมือนกันมนุษย์ถึงพรหมเหมือนกันเท่ากันมนุษย์ถึงพรหมเหมือนกัน So the other anejapi sankhara that is applied in the wholesome way, it's also still had equal in the quality in terms of the deep state of absorption, form and formless, and also can cause rebirth in from human being to Brahmarams. ทีนี้แยกว่ามนุษย์มีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทั้งดำทั้งขาวเทวดามีทั้งดำทั้งขาวพรหมมีทั้งดำทั้งขาวเหมือนกันทั้งดำทั้งขาวเหมือนกัน And then he said out of our expectation, or at least my expectation, he said that in human realm, in our world, as human we have people who are really, really good, and we have people who are really, really bad. We have the white side and then the dark side. And similarly in heaven, in celestial realm or in Brahma realms, there are deva who are on the dark side, and there are the deva who are good devas. And for Brahma, there was also good Brahma, and there was also Brahma who was on the dark side. ก่อนพระนิพพานชินบัญชรพรหมมาบอกว่าข้าพเจ้ารู้เห็นทั้งสองฝ่ายขอพระองค์จงแสดงธรรมสักอย่างหนึ่งสาวกของพระองค์ในอนาคตข้างหน้าจะเดือดร้อนด้วยมิจฉาทิฏฐิที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะเดือดร้อนมากขอพระองค์แสดงธรรมข้อหนึ่งข้อใดไว้เถิดช่วยเหลือสาวกพระองค์ในอนาคตข้างหน้าต่อไปที่ศาสนายังไม่หมดพูดแค่นี้ก่อนBefore the Buddha passed away, he got a request from the Brahma coming from the higher Brahmaram. His name is Chinna Banchon, and he asked the Buddha to give a teaching so that
his disciple can practice, because he said he saw that the religion and the people would in the future be suffer from the unwholesome thought and misunderstanding. So can you please give us some teaching so that in the future when you're not around, we can have something to reflect on. เทวดาพวกหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ชอบศาสนาทำลายศาสนาเป็นเทวตมารสองพวกเทวตมารพวกหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ชอบศาสนาไปฆ่าข้างควายอปุญญาสังขารและควายอกุศลทำลายพุทธศาสนาควายหนึ่งช่วยเหลือพุทธศาสนาไปอยู่ข้างอเนชาสังขารควายกุศลควายดีช่วยเหลือศาสนาแต่ควายทำลายศาสนารุนแรงกว่าให้พระองค์จงพิจารณาให้ดีมันรุนแรงมากเป็นเทวตมารควายชั่วที่มาทำให้นักปฏิบัติวุ่นวายไปหมดให้ควายชั่ววุ่นวายไปหมดให้พระองค์พิจารณาให้ดีก่อนพระองค์นิพพานเพราะชินบัญชรพรหมนี่แกรู้หมดทุกอย่างรู้หมดนะ So the Brahma, the Chinabanchara Brahma, he has the sight, he had the capacity to see into the future. So he said to the Buddha that among the devas, there are devas who are pros for the religion and that who are wholesome and kind and like to help people. But there are some devas who act kind of like Mara. They did not like religion. They want to stop the propagation of the religion, and they would act in a way that cause harm or distract people who trying to practice to liberation, and or causing obstacle for them to not be able to practice. And the Brahma said that the problem is the dark side of the deva are very, very aggressive. They are more aggressive than the other side. And so he told the Buddha, can you please consider this and really think it carefully to see if you have anything, any teaching for us before you leave us. ควายปุญญาสังขารอันเดียชาสังขารควายดีถ้าเผลอสติไม่มั่นคงควายอธรรมเทวตมารควายชั่วกับอเนชาสังขารควายชั่วกว่ากุศลเนี่ยมาชักนำไปทำกรรมปุ๊บเดียวไปตกนรกได้เหมือนกันเท่ากันเป็นตกนรกเหมือนกันเหมือนกับว่าลูกคนดีแต่คุณต้องมาแย่งพาตัวไปทำความชั่วกับตกนรกติดคุกเหมือนกันต้องเหมือนกัน and for the devas who are in the good side, who are abiding in wholesome action and intention, he said when this deva sometimes when they're not mindful, sometimes they can be seduced by either their own kilesa or the deva from the dark side coming to seduce them to go and cause harm to other beings, and that can cause their rebirth in the hell realm. ควายกุศลปุญญาสังขารควายดีเนชาสังขารควายดีเนี่ยเมื่อตกนรกแล้วเห็นทุกข์เห็นโทษเมื่อหลุดจากนรกทำความดีต่อไปจะไม่ทำความชั่วต่อเพราะเข็ดหลาบต่อสิ่งไม่ดี but the devas from the good side, those who abide in the wholesome proliferation or skillful ways, if they indeed made a mistake and did some bad deed and fall into the hell realm, when they realize that they would be able to straighten them out and themselves out and made a new determination to only make sure that their action coming from a good intention and wanted to do more skillful ways to keep the goodness in their heart, so they would, once they done with serving in the hell, they would come out and start to do more wholesome actions so that they can build up their merit to be in the good way again. ควายอกุศลอวิญญาสังขารอเนชาสังขารควายชั่วนั้นเมื่อตกนรกแล้วเกิดขึ้นมาจากนรกเพิ่มความแค้นขึ้นกว่าเดิมจะตามล้างตามผลาญทำให้เกิดสงครามให้เกิดสองพวกทะเลาะกันทำให้เกิดวุ่นวายขึ้นมาในโลกไม่สิ้นสุดวุ่นวายมากและเดือดร้อนมากกับ
ฝ่ายอปุญญาสังขารฝ่ายอเนญชาสังขารฝ่ายชั่วฝ่ายเทวตมานฝ่ายชั่วอันนี้รวมกันนะอกุศลอเนญชาสังขารฝ่ายชั่วแล้วก็เทวตมานฝ่ายชั่วฝ่ายนี้เมื่อหลุดจากเมืองนรกจะมาสร้างกรรมเพิ่มเติมมากมายด้วยความเครียดแค้นด้วยความเสียใจว่าคนนั้นทำให้เรามีความผิดคนนั้นทำเราเดือดร้อนคนนั้นทำให้เรามีความชั่วทั้งหลายไม่ใช่ตัวเองคนอื่นทำให้ทั้งหมดเลย So and contrastingly the people who were coming from the unwholesome unskillful way, those who are stemming from punya bisankhara, the unwholesome proliferation, or anesha bisankhara, the those who has jhana absorption and use it in unskillful way. And the third type is the dark angel or dark devas. They were Putta Mara. It's like Deva and Mara in one. When they get caught up by their own action to be punished, to be serving the time in hell. When once they're done with that, instead of to stop doing harmful action, then they would get into even more vengeful thought mode of wanting to do more harm to the world because of the feeling that they feel like being victimized by other people, and it's all not their fault, but in other people doing it to them. So they would want to create more war, more conflict to the world, or creating chaos wherever they go. ส่วนฝ่ายขวาฝ่ายดีอเนญชาฝ่ายดีปุญญาสังขารฝ่ายดีกุศลฝ่ายดีปุถเทวตมานฝ่ายดีเมื่อทำชั่วจะเห็นโทษของตัวเองว่าตัวเองไปทำความชั่วอยากแก้ไขให้ถึงที่สุดจนถึงเป็นพระอรหันต์จนถึงนิพพานเลยเห็นโทษในตัวเอง And he said those beings who are mostly abide in the wholesome way, the skillful way, skillful proliferation, these are people with punjapi sankhara, the wholesome proliferation, and aneshapi sankhara in a good way, and some devas. เทวพุทธมารที่ฝ่ายดีมีด้วยเหรอคะมีทั้งสองฝ่ายดี and then Deva Puttamara who are in the skillful way, whenever if they made a mistake and did some unwholesome deed, they experience the result of their action, then they would want to relinquish those bad action, wanting to they would basically feel sorrowful for their own action and wanting to change and wanting to now do more good deeds for other people and be better, improve themselves. ส่วนพระอริยะทั้งหลายมาเกิดในสายของฝ่ายขวาทั้งหมดเลยไม่เกิดในฝ่ายซ้ายเกิดในฝ่ายขวาทั้งหมดไม่เกิดในฝ่ายซ้ายทั้งดวงตาเห็นธรรมโสดาบันบุคคลพระโสดาสกิทาคานาคามาเกิดในฝ่ายขวาทั้งหมดไม่มีในฝ่ายซ้ายHe said all the Arya, all the noble beings, they stem from this on the good side, on the right hand side, stem from the wholesome proliferation, wholesome thought, wholesome action, wholesome people who practice jhana with the wholesome intention, or of devas with good intention.ฝ่ายขวาเป็นพระฝ่ายซ้ายเป็นมาร So in Thai, in simplicity, we call the right side or the good side the pra. Pra is that which is wholesome, that which is respectable, and on the dark side we call them mara. เทวดาแยกเป็นสองมิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิเห็นถูกกับเห็นผิดสองฝ่ายพรหมแยกเป็นสองฝ่ายพรหมสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิแยกเป็นสองฝ่ายพรหมแยกเป็นสองฝ่าย Another way to say it, another way to classify it, that he said in the Deva realm, all Devas can be divided into those who have right view, Samma Ditti, and those who have wrong view, Miccha Ditti. ที่แยกทางสายที่เราทำไว้นั้นข้างนี้มีพรหมกับเทวดาสัมมาทิฏฐิพระวิญญาณสังขารข้างซ้ายมี
มามีเทวดาพรหมเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ในสายนี้สายสองสายนี้ So this is the same as the good side and the dark side that we talked about earlier. Another word we say is and also samma ditti is samma is that which wholesome, and ditti is this sort of like the simpler word is the view, its view or understanding, and which also it's also one of the eight noble path, the samadhi, the right view. And so for the Brahma also, there's also Brahma who has the right view, and Dhamma, Brahma, the being in the higher realm who has the wrong view. พระเจ้าเราเคยฆ่าน้องชายไปตกนรก 20,000 ปีแต่ทำด้วยอยากจะได้สมบัติไม่เจตนาเพื่อจะฆ่าให้ตายความโลภครอบงำอยากได้สมบัติคนเดียวคนละมารดากันพ่อแม่ตายแล้วพ่อตายทีหลังต่างมารดาเมื่ออยากได้สมบัติน้องชายนี่ฆ่าน้องชายตายไปตกนรก 20,000 ปีไปเห็นโทษทั้งหมดเลยในนรกกันกลัวมากเลยว่าเราอยากได้สมบัติแค่นี้ในเมืองมนุษย์ตายมาอยู่ในนี้ไม่คุ้มเลยกับสมบัตินั้นแล้วเกิดมาเป็นพระยาเตมีบ้ายไม่ยอมพูดเมื่อเป็นกษัตริย์ถ้าพูดนั้นกลัวจะไปฆ่าคนอีกก็สั่งฆ่าคนอีกตกนรกอีกเลยทำบ้ายเลยแต่พระเตมีบ้ายอาจจะคนบางรู้บ้างเรื่องประวัติโพธิสัตว์พระเตมีบ้ายทำบ้าย So he said that the Buddha himself definitely was born out of this samadhi, the right view category. But also, and when in one of his lifetime, he conduct a really unwholesome deed of killing his half brother because of the greed, wanting to have all the inheritance from his father. He didn't mean to kill his father, but as the result of his greed, he didn't cause his brother's death, and as the result, he spent 20,000 years in hell. And from his experience in hell, he did definitely really determined to relinquish all the unwholesome intention and unwholesome action, because he saw all the suffering that one experienced in hell and decided that greed and that wealth definitely wasn't worth it. So after that, the next rebirth, he became a king who pretended to be basically not deaf, but when one cannot speak, mute. Thank you. So he became a king who pretended to be mute because he didn't want to give a command that would order or cause harm to anyone or to order execution to any life. เมื่อครอบอายุสวยสมบัติแต่สมได้เพราะเป็นบ้ายเลยพระราชาสั่งให้ทหารเอาใส่ราชรถไปฆ่าทิ้งในป่าไว้ไม่ได้เลยคนบ้ายมันทำอะไรไม่ได้ไปฆ่าทิ้งในป่าเสียเพราะมันบ้ายตอนนั้นยังไม่เป็นพระราชาเป็นลูกพระราชาแต่ทำบ้ายทำมาบ้ายไม่ยอมพูดตั้งแต่เด็กมาเลยทำบ้ายเลยทำบ้าย So he was born as a son of the king, but because he was mute, the king decided that he was no good as the heir to the throne. The king ordered him to be put in, to be basically abducted and brought away from the kingdom. พอไปถึงในป่าลงจากราชรถจะไปฆ่าในป่าพอถึงในป่าเตรียมตัวจะฆ่าฝังไว้ในป่าเพื่อไม่ให้เป็นลูกกษัตริย์ที่ชั่วร้ายคือพูดไม่ได้ทำดีไม่ได้ปรงสำรวมกายกระโดดลงบนรถจากรถเลยจับรถยกขึ้นจะตีคนที่จะไปฆ่าขวางตกใจมามีอานุภาพพิหารขนาดนี้หรือทำไมรถขนาดใหญ่เนี่ยยกมาตีเราได้ถ้าท่านกลัวตายกลับราชวังเสียเฮ้ยท่านพูดได้เหรอเราพูดได้นะเราพูดได้เด็กๆแต่เราทำบ้ายเพราะเราไม่อยากจะสร้างกรรมสร้างเวรเป็นพระยาราชาข้าจัดเราต้องการเป็นนักบวชบำเพ็ญบารมีต่อไปถ้าเธอกลัวตายนั่งลงเราจะสอนให้มันกลัวตายมันยกรถได้เห็นไหมก็ทำภาพพระเตมีบ้ายยกรถจะตีมาไทยมาเล็กทหารนะเราต้องร้อง 20,000 ปีเรารู้เรื่องหมดทุกอย่าง
แล้วเราเคยเป็นอันตาพานก็เคยได้ตกอบายภูมิมาแล้วเราเป็นอะไรมารู้หมดแล้วเรารู้ในเมืองนรกเห็นหมดว่ามนุษย์เป็นอย่างไรเขาสบายกันอย่างไรเราทุกข์กันอย่างในเมืองนรกต่อไปเธออย่าสร้างบาปสร้างกรรมเราไม่เสวยราชเด็ดขาดในชาตินี้จะสร้างบุญบารมีถึงที่สุดเพื่อไม่สร้างกรรมต่อไปเมื่อเราบำเพ็ญฌานถึงที่สุดอภิญญาโดยอธิษฐานว่าต่อไปเราจะไม่มาเนืองไปเมืองนรกเด็ดขาดแล้วเราขอเป็นโพธิสัตว์เอาอธิบายอันนี้ก่อน So the king has ordered to have his son abducted secretly out of the palace and out of the kingdom into the jungle to be executed because he thinks that it's not it's too dangerous to have someone in his family who is not capable and also but could be manipulated. So when the cart that brought the prince out in the jungle, the cart stopped and the person who was supposed to kill the prince was surprised that the prince was having. This prince has great strength of able to lift up the whole cart with his hand and about to dump it to the guy who brought him there, and he also able to speak. He said that so he was so super surprised by that, and it's like, and he said that I can speak. Of course I can speak, but I didn't want to speak because I have my last life I spent 20,000 years in hell. I've seen enough of all the suffering that beings and then human being has to suffer after their bad deed. So in this lifetime, I determined that I will not be a king because king has to create a lot of order that could bring sufferings to a lot of life. So I want to be ascetic and I want to leave the palace. And if you don't want to die, you have to sit down. I will teach you. So this guy just sat down, and then this prince gave him teaching. ให้เธอไปบอกราชบิดาของเราว่าถ้าชาวเสวยราชต้องมีข้อต่อรองต้องถือศีล 5หมดทั้งประเทศ And so he told this person that if my father find out about this and he want me to be king, to govern this country, I have to. There's a few things that I need to see happen. One of which is to make sure that everybody in the country observe 5 precepts. ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิไม่สร้างเวรสร้างกรรมไปอบายภูมินรกเปรตอสุรกายทัตติราชานถ้าไม่มีข้อเว้นให้เราอย่างนั้นเราจะไม่เสวยราชเด็ดขาดต้องมีสัมมาทิฏฐินะคะสัมมาทิฏฐิคือสร้างบุญบารมีกันไม่เบียดเบียนกันฆ่าฟันกันทำลายกันอิจฉากันไม่ไปอบายภูมิค่ะ So everybody in the whole kingdom have to be in the have their mind in the right view and have their action in a wholesome way. Everybody needs to be generous and helping each other and be kind to other people, having good speech and not causing harm to other. Otherwise, I would not accept to be the king. ฉันมารีบมาบอกพระราชบิดาว่าพระเตมีไม่ได้บ้ายหรอกทำบ้ายพูดได้ทุกอย่างสอนธรรมะได้ทุกอย่างมีคุณธรรมสูงสุดเคยตกนรกมาแล้วด้วยบอกถึงเรื่องอบายภูมิทั้ง4ข้าพเจ้ากลัวสุดขีดเมื่อยกรถขึ้นจะตีพวกข้าพเจ้าจำนวนมากนี่กลัวกันหมดเลยเพราะมีอำนาจบารมีสูงมากรถที่มีน้ำหนักยกขึ้นเหมือนกับของเบาสบายทำท่าจะตีพวกข้าพเจ้าแต่อภัยว่าถ้าไม่กลับเมืองจะตีให้หมดถ้ากลับเมืองจะไม่ฆ่าตายให้ไปบอกราชบิดาด้วยแล้วบิดาเมื่อได้ยินนั้นลูกเราไม่ได้บ้านมันกลัวบาปไม่ทำไงวะก็ปรึกษากันในหมู่ญาติว่าเราจะไปเชิญมาเสวยราชเพราะพูดได้แล้วโอเคบอกแค่นี้กันนะคะ so he sent all this soldier back to see to his dad with the message. And his dad once heard the message, was really, really surprised. The king was surprised to find that his mute son not only able to speak, but also very wise and able to teach Dhamma to other people, and also
has the high moral quality, and because all the soldier told him all the story and all about the prince talking about his experience in the hell realm and his determination to never cause harm to any being again, and he said that would be the last time I spend time in hell. I would never go back to there again. เลยชวนคนสำคัญทั้งหมดไปขอเชิญมาถวายราชสมบัติในป่าบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่า So the king consulted with his family and decided that they wanted to offer the throne to this prince. So they went to find him in the jungle, and he had become ascetic, practicing alone in the jungle, and to have him come and to be a king, to be crowned as a king. พอมาถึงขอเชิญกลับราชไปถวายราชสมบัติในเมืองพระเตมีบอกว่าข้าพเจ้าตั้งแต่ได้กำเนิดมามองตาลืมโลกเห็นโลกแล้วเหมือนจะสว่างไสวแต่เมื่อจำความได้สูงขึ้นเห็นฆ่ากันตายเบียดเบียนช่อโกงด้วยอำนาจกันทุกชนิดแย่งจริงศักดิ์ศรีกันอะไรทุกอย่างข้าพเจ้าเห็นและสลดใจไม่ยอมพูดต่อไปเพราะถ้าพูดแล้วไปนรกอีกตอนนั้นข้าพเจ้าก็ยังเห็นตายเห็นนรกชัดอยู่ไม่ได้ลืมเลยมันจำนรกได้อยู่ตลอดเวลาไม่อยากไปอีกก็ว่าอย่างนั้นว่าไม่อยากไปอีก So when the นี่พระราชบิดามาเองป่ะคะมาเชิญกลับเมือง So the king went for himself and found the prince who become now ascetic in the jungle, and so the prince told his father that when I was born, I remember feeling really, really bright, that to be able to see this world again, and really, really light and very delighted. But as I began to grow up, I start to see all this chaos and bad action and intention in the world and around me. Then people corrupted and people causing harm to each other, plotting against each other, or there's war and there's stealing, suffering everywhere. It's really caused me to feel depressed, and I didn't want to speak because I didn't want to give my risk with any opportunity to create unwholesome action again. พลังของข้าพเจ้ามีจำนวนมากในร่างกายและจิตใจแต่ไม่เอาไปใช้ทำลายบุคคลผู้อื่นพลังกายพลังใจมีมากของข้าพเจ้าแต่ไม่เอาไปทำลายผู้อื่น and he because he's like a Superman, he can carry a big heart with his hands, and so he said I have a tremendous strength in both in my body and in my mind, but I absolutely would not use that strength to cause harm to anyone. ข้าพเจ้าไม่สามารถใช้พระเดชใดๆไปฆ่าใครตายได้แม้สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่ฆ่าแล้ว I would not be able to use force to create harm to any life or any beings, even with smallest animals. วิญญาณที่เป็นสัมมาทิฏฐิไม่จะไปตกนรกเท่าไหร่ก็ตามจะกลับมาสร้างความดีแต่ควายชั่วควายมารแทรกแซงอยู่เสมอให้ไปตามความชั่วกุศลจิตอกุศลจิตถ้ากุศลจิตมากกว่าก็ทำความชั่วถ้ากุศลจิตมากกว่าก็ทำความดีปุญญาสังขารมากกว่าก็ทำความดีอภิญญาสังขารมากกว่าก็ทำความชั่วส่วนอนิจจาสังขารที่ถูกแยกกันไปสองดีกับชั่วแต่คนดีทั้งหลายนั้นถูกมารฝ่ายดำแทรกแซงให้ทำความชั่วอยู่บ่อยครั้งจนตกไปอำนาจฝ่ายชั่วก็มีมากถ้าสติปัญญาความแข็งแกร่งไม่พอก็ไปอบายภูมิหมด So he said that all the wholesome vinyana, all the vinyana who naturally incline in this wholesome way, whenever, no matter how much time they might be spending in the lower realm, in the bad rebirth, as whenever they have a chance to come back to the world again, they would incline toward goodness and wholesome actions. And he said that in all of us, when people who has naturally incline toward wholesome action or wholesome intention,
usually being seduced by Mara all the time. We all sometimes when our mindfulness is not strong enough, when our intention is not clear enough, we can be seduced and swayed by the Mara to cause harm to ourselves and others, and we might sometimes and that brought some of these people down to the lower rebirth. เราชาติตั้งแต่เป็นพระยาเตมีมาตั้งแต่นั้นมาเราไม่ยอมไปอบายภูมิเป็นโพธิสัตว์มาตลอดไม่ยอมเป็นอบายภูมิ So the Buddha told Ananda that ever since my life as that king, the mute king, I make sure I never go back to the lower rebirth again. เมื่อเราเป็นเทวดาเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นพรหมสัมมาทิฏฐิไม่ยอมไปฝ่ายชั่ว When I was in a deva, I always make sure that I'm having the right view, and whenever I was Brahma, I make sure I have right view. ไม่ไปฝ่ายชั่ว And I would never be swayed by the Mara. อานนท์เราเห็นโทษในครั้งนั้นไม่ทำต่อไปแต่เศษกรรมที่เราตกนรกมันทำเรามามากมายหูร้อนเดือดร้อนมากจนเราวันนิพพานนี่แหละกรรมเราเดือดร้อนยังต้องหิวน้ำตักน้ำคุณซะอีกยังมีกรรมนั้นอยู่มาก And he said that he did not and ever since then he did not want to cause any bad unwholesome karma anymore, but the unwholesome karma that he has in the past still having resolved in him, that he needs to suffering with some so many lifetime ever since until this lifetime as the Buddha.